sé teach díireach in éfn an gáí. Uair tún Earl Grey an taste speisialta sin dó. Tás a cé chéis lech agus táise. Fuair sin gentil. Ceirtáirte? Ceirtáram an mága fuma táú hééis sé dear seachtainna bhíon. A lehéad a choirí géil, tá maid ting tuise gon eisteach sear fad, gon siréid seo, sin atáramtá. Well, bíoh faidio go, ní fad éir bheith se hart. Well tá, mar sin fan go gur me wascar am héananas me mas an tosú ríis as an nua. Cé tosú ríis tom nach a choramsa. Agus Dylan se. Nes Dylan cáil do bhhaid tá do bhhaid is sasna. Ná déon darmad ar sin. Agus ce faoiide? Ó, na habartáid a faoiide. Is ce hosa? Mali hí an seirte? Fáil sé iad? Cé chuil me maniu? Tá bise chur, Bhfuil san ní bheith sí bhada liiste le cúna dé. Agus Dylan, ce bhfuil sé? Tá sé tá. Nach bhfuil le táthir sin seo hanis agus ceama le bheith seo le. Anis ní a fór locht orsa atá me Jack. Ach, bíon gála bean mar atá páiste sa teach. An dúirí me Dylan síos go dtí an creis that Jack. Tá gur méad amthe. Creis. Is fada ó creis a tógiú sin. Bug trácht a bhí a creisna a bhí dú héine agus támuteachta níos. Éonchaí is ceart páiste a bheith le na bháthir. Is mar sin a bhí sé riamh sa tír seo. Well, tá airthe mór taí ar an síliaid. Tá faríar. Brenna tá an Earl Grey agus an nóchtán a scoil háirt an siúdiid. An western a mar sé go ra míle maithagaí. Ach, be neartá agam an tápir léh agus a bheith a ggóil té an ball. Go me síos chu fada leis a greis in éondíileh. Níana sé an dachar an began ín siúla díala. I níonthe, Dylan? I mean, tá sam go duine tábhacht í airíonn na saoil an stáisiún ach ar an lábheile airíonn go bhfuil blackmail a gceist agus ní mála mé sin. Brianna, sag Eileen tan tairigid. She who pays the pipers mar sinse. Nílan dar a rá ad a fibere. Jerk an sin bliatá ar naib. Beidir, ach ní gáá bheith casta. Cuimlir de fáigh dir na mísa. Na bhlam go rachach an córas seo taobh muid an ifican seo. Dig tú. Is féids le braharm síún. Tá sé chorastam nach chuil siar an seach an scéal a phlé lé. Aon scéal hí? No, tada. Ach ag an am céine ar bhla mé duine gortú. Tógan Belchis agus fostí Robbie. Leib at ná breanú ar Eileen in an gáthúla machchanse. Gus ag zéad an le mílan dar a ráhád. Éist. A bhíon ar ní císaí go a bhirgna seo, bairt bat is bóra thuirt go chunig cins. Tá am sin. Cho fabas nach éimú job sa tá ceiste. Úrs na scabógaí an rud is fearr gon duine. An lot a smúthar híalchaí ógus a látáine bháin. Ná, go gaithead siad ní mórca ámastí fechantir an telefís agus an videos. Tá bhfuil ceart agam. Gan deirtí. Hi, Vanessa. Bhfuil Jack imigus in cafa go fáil tá déanaach tá. Níl fós, tá sé fós Somália. Tá muidir gáil síos go dtí an creis. Sarahéad, seo Vanessa tá sé gobar sa gafa le Jack. PJ ó dochartaí tá áthas ar an bóla le. Tá iad! Se tá cosúach adrúh ceir go leir. Tá sinna dear an daine. Well, bhardal na féig. Measta bhfuil, Dear an daine go gur tha me héin agus mo bhac tám i gosalach lena chéile. Bhil se nach bhfuil tám agus Carmel an cosúla chéile péis céile. Go háir sa súla. Dear an bhfuil an cosúlaach adrúh. Agus ceir faoi Dylan an sin. Mar a dúirt me Vanessa, tá méid tuaisteil an go dtí an creis tá Jack agus bailú sé trééis a haibbar. Ní ligí tú do Jack dearmad dhéana bharnaí. Cé chuon airí leat a Jack a lúba timp do lúdín mar sin. Clachta. Smáil an fánach nean an móla gursaí nó. Tá spáin sé féin bhain. Is misnach dearan. Well, le bheith me cáanta faoin ar chuir me gachrúd san áirih ní raibh sé Jackar teach ar cine. Sprála me sin a clistáil. Eileen, sílim bhfuil andul chun cín déanta ag an radio pobl le bliana nuas. Ní éach éine sin a héanam. A bhuiice sin don ar an ilig agus don na skillne tá chula gine acu. Jane tón leat go cin pointse. Well, níor bhla mar sin
teachtar an cinna mí ceart. Ní bhéh duine a bhí agsúla sinna. Agus sílam gúil mé phríomhrú agus ní mala mé sin. Ó an ceart ar fád agad. Péis céile, tá cinna bháil tá dearf faoi agus sin é ceist na gíasa. Íci mé as an cías má bhíon gáil in na lehéid, ní réalaí méid a blackmail. A cheáin. Nís agam go dé mar airí tú go blackmail a gceist. Tá sé sin granhar caithe mé admháil. Níl an a go rá mé ag tariscint mar a go gróid. Mar bhfuil sim agus a tariscint? Tuí mé. Right. Well, hello, Friensteach, huh? Sure, cheap me go mátógáil an síl brabog. What's an sin gichi béilech it wami? Well, bhí béile wami go bre. A Barney, was an scialile. Har go bhá darm sa feáil go Ross na rún an éite bardú sa agus gur bhí sem brennen an fear bardú. Well, bhí mutsúla scéala cíns wet. Híl mus nach bhí go dú. Cité? Os amodí tríanna. Well, níor chuil tún scéal nu son. Har hóla. Á bhfuil camiseach an eol faoi rún. Har staid sin na aber maha. Right. Idir mé héin sa hí mar sin, tá duine áid ag glóra postan seo sa radio. Agus, cáileo duine cinnte le fostáhar. Duine éirithe geirí hart a steán seo. Cin duine? Well, tháinig seán chugam sa glóra cóirla faoi rúntá sad, agus bháil me se an rud ceirtaíanana. An rud ceart? Síle camid smíine ar an bottom line. Bhil sé an duinte den ginn tan bailí an áil. Tá cinine sin simpaige. Sorry, Síle. Sorry? Ctí sorry, siú liam a daine dean na hanig seán seo. Iach níl sé an roch númar le líam. Well, thradim seo. Tá sé Russell Brennan ha a job sa bhain dúsa de herbh go 5 pásant idirin? Well, ní dúirt me sin sin choribe. Cóil se. Ag cruniú le Eileen. Le Hailín? Is sé. Cruniú faoi rún, sé Robbie tá gur an postan seo, mar dúirt me duine áid. Robbie Lynch? Well, thradim seo. Sinna clúig Robbie, bhlas ag sé sin, bhlas go hamlaine sin. Is fear sin is tá ceirte, tóga boga. Ní tá a dearfa fós. Oh, wow. Tá méid seo dearafa. Tá me se ra le radio pobl agus a Shane Brennan agus hí glása in méid sin inse dulhúmse. Seo ionintach Ciara, go míle mad. Níl am dit sem mar bhfuil níor mé an seans dá a sipadúirt. Stop, Jason. I'm rud is tábhacht in agadánach tú slán. Hey, tá mar tá caí bhfuil indig ar cupán. Be cupán amsa. Ba cá am sa freisin. Right, so. So cecha on airíonn tú na léonta se? Má go leor stocha. Bhfuil an timpiste chuirta bhíor chut fós measta? Brahan sé. Uirnta ceapan go me ceach leor agus an sin. Uirnta eile dúsí me lár na híhigs me trína chéile mar nachan sam céirta tarlú. Well, tá tú brenn bhád níos bhór peiscéile. Tugus sé táman leáid. Gosáladéis sin chear. Cuirt ceol lei sin, níl cumna acu ar. Smáin amsa. Tá sé dechar gachtain na hása. Hey, bhí ceolagus ag gníontacha ar de seachtar mé firsta, Jason. Tuchnim dí an mríiste cint. Yeah, tunam is sin organ. Yeah, tá fleipdó ag méfern sin. Agus, well, tá sé rá met ar riocht timpplaéis. Na chola chear. Aní ceapan go an tar seo mar ná sa fós, Dr. Mac. Ce a gceist that? Tá problems am na sé cashflow. Cashflow? Yeah, rún tú jam dar go nó. Tá sé tiite me sa chéile agus tá me bre orta le na contact a sa gláiste. Tá sé seo caí bhainiste se. Mé briní na go? Or can get it down. China, big scarf to me. Here, top brandy, that's the way. What do you do? You go. Oh, níl bhá caiim a pácha. Oh, don't scare. I can't hear Jason. What was it, Hollywood? Bháil tá sé herbh taí ag hen buí a dia. Nach mí sa chur Holland sin pístéin. An nu sin an tóil níostí a fust am le teige. Dit sin leat. For flug's sake, har bhhaid ce má gá, hena job an dílis. Tá sam a fan nach habitat bhui. A vit na hart ví tá nach go bret reisart. An er le sé sta máin jún. Hí a chasan. Har mé alta bretalaiser or no bretalaiser? An vín táfras nach dinge tú go be techt a Jason, Di dó? Well, tíí a mar an seo a herbí. Well, no ní dí mar job óklas.
se go donna. Yeah, tá. She's burning. She's must get shot about. Ton of cool about. No, tá gréile, sinna telefíseach tapenas rudí mar sin. But ní samfuil mór nela le nárahain. Snéad éireann. A líam nach mé séintach. A bhirtainst is nára san, agus rudí haon timppla. Yeah, babe. Well, trí víúir ar chasmas fánach sal bósa mu ríist. Agus tám se cam íana nóchuid chláirthóra. Tá sa fáda nach chuir? Yeah, well, she nach í chaise be. Yeah, well, se an teach an séar spáir ha baint réanas nach bé. Sé. So, ní le díana anis ach dát rang. So granna, símas sísla chéar bálagus, pic mas dáta Ellis go bharta. Yeah, tá. Hi. Hi. Bála í hynna bwr, ta sy'n wostio. Tá se grana. Gnéir leis teach nuair. Gurmad. Wel sad, cedd a chwyd yn sglindr yn mwch rhaid. Ach, lánún óga eiceal agus éad a stiúla má taí. Right, well, súna go bháin an ára ciún agus nach nimmas go tún páil. Well, bíag sé an chalam nú na gála clíí le na chéile agus stiúdi í gúsa, é sin an catín agus tú héin an tátáta. Yeah, right. Sinna go díirecha. Agus beidir bála máchate. Go moch criú óga í le cabhrúla bit an eistir. Yeah, well, mu tú leis sin nach bhfuil. Tá, yeah. Yeah, tá obla tena gléam agus Bernie. Ó, fech. Tá páidir am háirta. A bheith fíor eilúnach go haach nó. Seola me thugaí. Right, gurmad. Cá gurta sean ar Dylan, ba? Né sima ahir é agus ahir Tom. Ní ahir Jack an dingdó? Oh, yeah, ach cheapna ceafan golóir daoine sin. Brenna tá sin am dún an gasrin céineáil an greis. Well, Slán. Gnéí le. Well, Margie. Mas so ceatasúla sin. Seo, Bernie. Tuige sin. Tá go bog é híle. Is a régan gohfuil bhfuil ráisiú an rún ar tátuid fágáil a ríist. Yeah, go tú géir higlum. Go dé scéal. Go a hála. Scial an tá sin pléir fáid, níl dhéan seo dúsa. Céird. Bháin boyfriend agam, níl job agam, agus sílan ahan na háan seo go me sé scantaí leis a táisme. Céird fi the job. Ar haáil seán tú? Slíimiid ar sleún sin. Well, Harold had a bheisna gin rud cáí dhéanamh a dag se faoi chum tríanna. Bhil da bheith can naimhíir í fastig bresin na nuachta. Well, a céis gan dala go chorachaine. Ní creatim seán brennan. Agus mi sé ceappa go éis sé críomhrist an Jerry seachtain ar fád go doras. Cá a hóca se an san í heachtóla me? Ag an am céine híle. Ar ceart go bhágach tú. Go dé agus fáint an seád an feirin scóda bei. Cétá géirí an mil an choir sa fin timpiste. Nelas a go má bhfuil a sémas ar maidín agus a sisin an bhhar grom a gáhhain na timpiste. Arabí cíle a híle. Séamas a caiint bhí cuasaí ól. Séamas! Ní raibh seach spoc asad. Well, hanna áhar magí bí é. Éon ó eile bhaid fá gaiir a faoi héimis. Ach tá drochháilir an is. Má an ggó sin fír áráid. Mu tú géachta ná íre híle. Cárachaí tú. Cé a dhéanaí tú? Áine an anam é abarúda cinn tí féidir le dhéachta mar seo. Am an nóil sí séstan seo, pute go bardaí amacht. Mae'n caitún rud is sáí ina a chéin. Bagad is sos mar stof a marasan. Ja, ma gedi arcahain fiúr is slíimedar sin sin ar híag seiste hanna ha dibre. Mas smín leat. Ca méidir hí glat a se rocksack agus a dhéis cé a chéir sa tamil apple. Alright. Tá loithe wagam sa ros na rún se Sara. Ní cheappas riamh go bhéach rudí bheith óhalc. Bhín tréimh sí mar sin ann nó nach bhéon rátar hada. Ach má dhéiríonn tú a rudháin ag an nám, ba chuilehoir ceartarbal. Tá sé sin dechar le sé dún fellórigs ní gáid a fioch an tíimplart. Er a géadal síos níl éonát go bléim reachtant. Tá Bernie agus líam sé se go dénach dá stifa bhagusteach agus dá just lán le buscaí. Well, is féidir lenéis sin a thugróir an buinte. An tá seomar le sparalamsa agus tá lán fáilteú bagusteachchan. Má bhín tú ná chusúslam. Má bhíon tú sábad a chusúslam sa becheartta rá a bhain tú cinnte. Carú me le tróníún sa bhaga? Oh God, bheith sé sin go díal. Is mór a tualacha é sin dím. Well, bhí mar dúirt mé rudháin ag an nám, agus sin chéad rud sucra. Ní dóm go mé sé cho frís céan chéad a eile thocrú. Dír go bhrathón go rás á bhócha. Bs am héana háin locht ná heasas siarhaig effect hamil. Beidir go raibh níos mó spáis na níos mó amatastal bhaach. Níir sa tá locht eile. Yeah, an ceart agat. Ní me a déanamh an rud céan a ríis de déanamh leis céal. Just
Fáim cho dachar éag sé dún go bhfuil sé hartadrin. Here's Miguel. Ah, hello, Anya. Hey. Clara up in the shirt and short janta mag ahoy. Tá mai hap goil, yeah. Almed. Sa timppla an át céint. Ah, yeah. Dragad te. Ara, had ddígam gur suas a seán is smó. Tá má gobar ríiste a shirt ní seo hogan. Go dé go a híal húisialta. Go má bhean hingo go jo. Ja, na bí mar sin, Anya. Bud am chintar se bheith tíomhíod an chuntar dónas dála. Muna jockey Angela rá se gobar full time. Bíar teag den se deile osta. Ní dóm gine na seis, Anya. Bhí Carmel a tóirich daibre agus deite sé. Go dé a cyda le teag. Had ddíglas fé bra áiríní an tamar fad. Agus anyway, go dé fa Angela. Had ddíglas a bheith moiti a bheith huasan sin le héin an tamar fad. Brennan seoin. Nír is a cecht a rainig cat Angela Elint. Tas dín cúma agus tacricht an iswo. Má tá táda go réisite sé taiga chasaréiteach. Ní Angela. Michal, thes ogumsa an toignis a bhhain le síl Angela. A tá síl ogum sa fásta. Agus is leor banahhain a bheith faoi smacht heig. Right, beidir gúla ceartad. Láir imis le Angela na os mar seans. Good. Bhair le Angela? Bháil a chola bhaine. What's rud ag bhfuil an ticket ceanna agat? An rachá reis go dtíon astráil ar thuras. Ní tú ná íide bhfuil. Tá sé dachar a hónar an fáil Harris seo agus mé meas mo háde. Cos mar bhena dír íosachta downta strón séirí. Gear an bhfuil mínach an sa tuairt fao rud ar bit ach de intaníúir. Stas an rug go déan den éigentanam, mar ní staidir man am héin mórrán. Lí. Fiachar am hynnydd. Ham gan job, gan fear, gan dídan. Sní féadlam dal dúm a bhainteid, mar vísa go ón giad láiríomh nach raibh buí más an ón. A cha nééis tí sleotha? Rib. Hai. Ó, cai se go lá nach sort telí, bheith crocha leit an droch aimsúise. Gan trocht ar a bheith gimocht down under mar déir siad. Down under is right. Sinna go díadach mar a bhraham. Sinna an breid an leik agus fó tomato an freisin. Agus tá siad Harbh a blast agus fóláin fiú mai dhearm héine. Snéintach, Jack. Sin rud is gan pizza char 6-9. Má garí tíndómh. Pizzas, yuck. Cá méid seas Jack sa gusná, right? Féidir tú bálaí a héhann sin amar bes míle. Ó tá cáca an sehamhid freisin. Cína fád. Bhil tú gur cup an té nó caí nó ding? Ní bheigur má tamar má bhealcha bháile. Agus rins leor agus magazines thugad comá. Nes níos sam mór spéisiach na lehéid ach caiisi coplúir le goid spéidir. Smanim gasáis leor. Camar ábhil sé intach tú eáil ar de chosar éiste rénos, bhí éimrí ar mar ealart. Bhí éimní arm hain. Ach tíring inis nach fádig mé mar mí hen léimar ís. Go má, well, nádas nach dógan tú sean é machar móthir éis betú tá. Brenna, tú réir agus éine, okay? Túra. Diofa mi sean, okay? Right, slán agus gomagad. Pátrol. Taig. Tá tú áil, go Jason sa máile. Taig. Ní Jason ag ar tú eáil in Jeez. Tá sé ceach leor, Jack. Ha? Tá sé ceach leor. Bhil tú cinnte? Yeah, cinnte. Slán at mar sin, Jason. Right, slán. Look, caiim leor lí. An dig tas géil go seán, níl síle ag géirí tosa eáil. Tá sé antáhachtach. Cai go bhfuil? Vanessa, tá míniu im. Tá míú wetsa, na tá sin branver. Well, ancro de héidir go íiste. Bhfuil me le áineas an ásan is éag peáil. Ceart ar siúil. Caint sa fan gair áramsa, go déontáid go seaann sin go sanionanta tú? Ní hiigim. Well, sí head na jobba bí gom ní smó bós. Cé dúirt sé sin? Well, na bí cara gélumm san na teis gom sa go maiid. Tá sí go céird. Caiitrú tá sa maidín na a haim se sta go dín station radio. Imagine bhí me leilín. So bhín ceartta go tíanana mar sin. Katrina, céir dúirs Katrina le. Ó do Katrina go a fás caiilte gom go Robbie Cappy mar DJ úr agus go tú hena ag zaidlinn chu snasa a anrod. Éiste híle an rud fanna má bhuam. An rud a dúirt me le eilín ná go raibh furin ionach agin.
nach raibh a lehéid le fáil, agus go raibh an dul cín déanta ag an stáisiún ó tháinig tos ar bairt. So níl Robbie capia met mar? No, níl Robbie capia de áte. So go dtíar go tíanana go ró? Oh, look, is scéal fada é, ná bach le Katrina, ná bí borthe. So tá jabba gom go fáil mar sin? Tá, níl éon aibble sin. Agus go défa dúine ó fibre bhíon sin do bhhair? Níl fibre be. Náhol? Níl. Tá me géir bheith leta agus níl a haine eile. Tá man rá leta híle. Tá cinnte? Cínte. Go défa de ainigus í head. Déon dermad ar gacrod a hála, agus ar gach déana a hánig atrin. Tug mi seigar an taucí le chéile. Go bhainní sé mar seo. I'll drink to that. Tá bach is na málaí chun sin. Go dé? Bé mé si go leis ar áirtá an híle ar an buinte nach mé. Bé cinnte? Well, árdín se mo chrí ó choiríiste mar a fáinte, ha? Bhí sam go de cáas, hí tíochtta ní ar a ríos na ddíránaí. Well, ar honda leas a héine tá misinte, ha? Na. Bainú get te san ar bainú? Ach, tóca muid go réine agus, chuir muid aineir i chéile ríist. De réir i chéile. Go díará. Ní bheith réit is sásta go bhain seo. Ha? Well, ní is sam go dúirtí fúm. Dúirtí gur éigeanna tú. Dúirtú áir é sin? Sinna dúirtí? Se, dúirt. Well, tí go min isceach in éiríonn túgus do chhlaig an lán le bréagaice. Tá gáinteach ar chuir scéal. Tás a téine méid nach bhfuilis? Ní sam céir a fear níos mó. Ní teo mise i nírineochaid. Me héns de bháma, ha? Í mu deog, í mu dámaideach, sí mu an rá. Ní ra éon éagnúa. An rá, bhí mu digan tú an rá. A fi sí gáaltar le pedigus, Jimmy sí wemigus. Ní is sam tád an níos mó. A céan fár chuine sí wemin táchar sin nó. Tá me chrónú de nírinne agamsa chun go dtíon chúirte bairde sa tír le hiochtart. Ní réon cheart ag éon dan cahulam an chuir chad a wamalam. Agus céirt fómsa agus an cuir cathú lemsa. Bé, chud a thuirt tífriú leis amach a désan. Cháil me muín glóte. Ach, ní cháil me am bhhaach freisint.